эпилептикашка шуна деза, хӀара самый острый тема шуна. Вай шорта юккъахьа эпилептикаш бу шуна вай. Тха Велокоп Алмат юккъахьа бу уьш, тӀаккха аренца вай гергара нах а бу шорта. ТӀаккха вай любой эпилепси хилла волу стагана, вай и мотт бегашкара хьабаккха гӀертача, вай цуьнан цергаш кегйо, вай оцуьнан судорогаш яьккхина волчу хенахь, цуьнан мотт легашка ихна бац, и судорогаш дӀайоьллучу хенахь, организме цо перезагрузка еш, аьлла, иштта хӀинца хӀокху моментехь, иштта хӀара Ӏуьллуш волу судорогаш яьккхина, иштта цхьа ветто юьсу, иштта ветто юьсу, иштта дрожание йолуш ветто юьсу, оцунах хӀун дан дезаш ду? Дуьххьара вай доьлхуш хенахь, корта цуьнан ларбан ду, корта цуьнан дӀа ца беттийта, сразу кортан тӀе доьлхуш ду вай. И судорогаш йолчу хенахь цуьнан мотт легаш иккхина бац шуна. И судорогаш дӀа ма йоьллинехь, хӀара вай дегӀан шайла мышцы ю, хӀара челюсть йоцург, оцу чохь шайга мышцаш ю вай мотт хӀума. Вай и судорогаш дӀа ма йоьллинехь, и боль дӀаяьлча, цо са доккхуш хенахь, эцу меттехь хӀокху положениехь вай вуьтий, тӀаккха чу эккхаш бу цуьнан мотт легашка. Цо ша са доькъуш хенахь чу гӀуш бу и мотт, расслабиться дай мышцы ю, чӀагӀйинча дӀа ма хӀитта цо, расслабить дай, иштта чу озош бу и мотт. Вай хӀун дан дезаш ду? Вай хӀокхунна тӀекхаьчча хенахь, хӀара судорогаш яьккхина ву, аса хӀун до хӀокхунна? Корта хӀокхунна фиксировать беш шин коган царна. Аккуратно набак хьавуьлу аса. Иштта набак хьавуьлу, иштта держать ву аса. Корта мотт иштта охьакховш хилийта. Разница яц шуна, право, лево шаьш тӀекхаьчча лагӀа охьаверза мегаш ду шуна. Вай хӀара хӀинца хӀунда дуьллу шу иштта охьа? Багара хӀокхуьнан чопиш арайовлийта, тӀаккха хьарча дина шайгахь далахь шайн на помощь стаг кхайкха мегаш ду шуна. Ну, цхьа а вази шуна уллехь шаьш тӀекхаьчча. Иштта хьан тӀе а кхайкхина, шайн цхьа любой повязка хӀумаш бага йилий, багара чопиш охьайийри цуьнан, иштта охьакховш хилча мотт легашка эккхар бац. Судорогаш дӀа ма йоьллинехь, цхьа минот, ши минот даьлча тӀехь чу гӀуш бу цо мотт в основном. Ну, кхин хьалхе гӀуш йолу случайш редко ю, ну, вай хӀун деш ду? ХӀинца хӀокхунна тӀекхаьчча со, хӀокхунна судорогаш дӀа а йойла, мотт легаш иккхинчул тӀаьхьа тӀекхаьчча со хӀокхунна. Ас хӀун деш ду хӀокхунна? Полностью корта запрокинуть беш бу ас хӀокхунна. Бат хьайоьллу ас, мотт шен метте хьабоьжна хила там болуш бу цуьнан. Ну, цо цхьа вакуум, ас бат хьайоьллий, мох хӀокху хьаболу, мотт шен метте хьабуш бу шуна вай. Оза мел бо, мотт мел гӀо иштта хьа арагӀурчу бу шуна вай. Аса полностью запрокинуть бича, мотт легаш шен метте хьабуш, но если хьа ца бужий, колено подставить дина, любой салфетка ю шен футболка, цуьнца царна чу кхойдина хьабоккхуш бу шуна аш. Аш пӀелгаш чу тисарах шера ю цигахь, хьабер бац. Платок, любой чистый повязка ю, цуьнца на месте хьабуш бу шуна. Ни в коем случае хӀокхуьнан судорогаш йолчу хенахь хӀумма мегаш дац шуна бага тӀе а эцна. Цуьнан мелхо цегий, и кагга а елла, и цуьнан дыхательный путеш шу йоьдий, тӀаккха аш цуьнан еш вообще медвежьи услуги шу. Лёгкий. Да. Вот и судорогаш, вай хӀун ду, судорогаш дӀайоьллучу хенахь тӀе а даьккхина, бат, вай по схеме тӀе а до, хьовса-мовса вай мотт легаш иккхина бу бац. Вот мотт на месте бу йоккхун, всё, аккуратно, восстановительное положение. Чуть хьадили. Иштта тӀе а дили, аккуратно, хӀокхуьнан букъ бумма лазийна яц ца хаьа вайн, иштта хьавилла. ХӀара самое безопасное положение ду шуна. ХӀокху положениехь вуьтур ву вай, скорый хьакхойкхур ву вай. Дагаш дуй? Мел воккха верстнага вай по схеме восстановительный хир йолуш ю вай дӀаяьлча. ХӀокху агӀоне охьавиллачхьана, цхьа а цуьнан мотт легашка эккхар бац шуна, шуна чӀогӀа самое безопасное положение ду шуна пострадавший. Сознание воцуш, охьавиллачхьана. Хаза, челюсть, гӀортор зажать йо цара. Хьа ца яло кхе бага, суна хилла случай, нисвелла со. И хьаеллале вариант мила ву цуьнан? Хьаелла шу гӀерта оьшуш дац. Вообще цуьнан челюсть, цуьнан цергаш, цуьнан бага вообще шу судорогаш яьккхинчу гӀерта оьшуш дац. ХӀокхуьнан судорогаш дӀайоьллучу хенахь, паргӀат корта хьалатаӀа болур бу шуна цуьнан. Шуна цуьнан багара бага хьаеллур, и мотт цу чуьра хьабаккхур бу. Во время судорог вообще трогать ма вайши, боковой охьаверзор бен ду и мотт, и судорогаш дӀайоьллучу чу ца эккхийта. Судорогаш йолчу мел гӀо и мотт бац, ара гӀоьртан бу шуна наггахь цо ша укусить беш. Мел гӀо ара тоьттуш бу шуна цо и мотт, хӀунда аьлча ша мышца озъеш ю цо. Аьлла дуй шен етташ. Цундела судорогаш йолчу мотт цуьнан чу йиккхина бац шуна дегаш. Цо мел гӀо ара тоьттуш санна, иштта цхьа гӀули и ситуация ю шуна цигахь. Цуьнан моттана, багана, цергашна вообще цхьа а цуьнан трогать ма е судорогаш йолчу хенахь. Просто боковое положение охьаверзо ю. Кхийтан? Судорогаш йолчу хенахь мы оставляем его. Только боковое положение и фиксируем голову. Как только судороги проходят, потом Да, обратно. Только судороги проходят, мы его переводим в восстановительное безопасное положение. Хеза, в течение какого времени судорог? Минута, 2 минуты? Разно, хоть 3 минуты. Ну, короче, цкъа хуьлуш юха дӀайолуш, цкъа хуьлуш юха дӀайолуш. Раздражение юкъа чувствует. ЧӀогӀа бац цаьрга, корта донг-донг. Цаьрга корта ларбан безаш бу, а сразу тӀе а веана, корта бу, и зафиксировать бина, набак хьавилла везаш ву. И судорогаш дӀа ма йевллинехь, сразу чу эккхаш бац и мотт. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, цо паргӀат шен дыхание, цхьа минот, даже 3 минот юкъа а эккхаш бу и чу. Короче, судорогаш дӀайевлча, набак валлалц, судорогаш дӀайевлча, окончательно меттаваллалц вита веза набак. Вита веза набак, вита веза набак, витчхьана чу эккхаш бац и мотт.